Þetta verður ekkert svona neinn tímaröð á þessu, við förum bara fram og tilbaka eftir því sem okkur finnst skemmtilegt. Við erum að fara næst til Hljómar 74. Við vorum í Hljómar 75 þegar fyrstu kosning kom út. Og það stökkvaði yfir í Hljómar 74. Þannig að Björgvin Halldórsson kom til sögunar og við erum alltaf á hans heimavelli. Þannig að við höfum að segja nokkrar sögur af Björgvini, allar fallegar að vísu. Það sko, hann kom með þá hugmynd að þeir myndi að hafa þetta mjög þjóðlegt út af því að þetta verði sko 1100 ára afmæli Landnáms og fór með á sko upp á Þingvelli og hann tók með myndir af sér sko á Lögbergi og sem fór ráðherrabústaði og dressið svo upp í kjólföt og æðislega flott og fín fánalitirnir á umslaginu og allir textarnir á ensku. Og einn textinn vakti sérstaklega athygli og það var til pappa sko, heitir Tasco Tostada. Og margir að spáði hver þessi kona sem heitir Tasco Tostada. Þetta mexikóskur morgunverðarréttur sem basically bara ristabrauð. En að því við erum líka... Hjartalokvæðin virkaði ekki, þannig að hann varð að kansella ekki sko. Og fór undir hnífinn, skorinn upp, hjarta tekið upp úr, lagaðist til, skellt aftur í, lokað fyrir og hann var settur í gang aftur með stuð í hjarta. Þetta rándýrt. Hann hafði dálítið gaman að þessum orðaleikjum og kemur reglulega fyrir sko. En eftir þetta þá ákvað hann að hann myndi gefa út plötu eina á hverju ári og kallaði til alla gömlu félagana til að vinna með sér plötuna. Gunna og svo Magga og Jóa Helga og Káka og alla sko. En það var einn sem var alltaf tilbúin að koma og syngja bakrættir og semja með honum lög og hvað eina og við verðum að taka náttúrulega lag eftir Jóa Helga sem þeir söndu saman sem óður til æskuslóðana þeirra, Keflavíkur nætur.
mínum. Það stólaskapur eitthvað sem að faðir minn hefur látið mig syngja þetta. Og veist það algjör óþarfi við, já, að ganga svona nýja markmið þínum. Hlusta út á mýrin og svo söngur. Ég hef aldrei heyrt fallegri þjóð. Ekki dýrin, framleiða sögum. Ég er nú að bókum að vera góð. Ég gerum hestir, þú sérðu þakkir. Við skulum lifa á þeim. Ég gerum hestir, þú sérðu þakkir. Við skulum fara í útlegri. Og hægna já, drefum mikið stöð. Einn, tveir, Það var ákveðna skýringar á því og það birtist á forsíðu blaðanna þar sem var stór mynd, minnir að það hefði verið Kalli Sighvats sem var í fósfari. Hljómsveitin Trúbrot pröfaði maríjúana. Þarna sjáum við hvað gerist þegar menn reykja maríjúana. Þetta er, þú veist, það er ágætis lög á þessari plötu, það er ekki það sko, en það er líka mjög skrítin lög. Steini Eggerts gerir flesta textana, þarna er einn texti sem heitir Afgangar og er svona eitthvað rock-ópera þar sem Gunni Jökull verður óperusöngvari og hérna Gunni Þórðar er misheppnaður einhver bóndi og pabbi er einhver sorry gaur sem endar á að kjökra í leginu sko, þetta er algjör síra sko. Svo tóku við hérna Pílagrímakór Wagners breytti í einhverja rock-óperu og þá sagði tónlistarstjóri Ríkisútvarpsins hingað ekki lengra. Þetta verður ekki spilað í útvarpsbættar landsmanna og hann ristaði plötuna sko. Þannig að það er ekki spilað. En hún var nákvæmlega samum að þeir tóku Supremes lag og breytti því í hérna Án þín. Alveg risalega skemmtilegur opus. En það var bara Supremes svona létt lag sem breyttist í eitthvað allt annað í meðförum Gunna Jökuls og Kalla og þeirra allra. Og svo tókum við líka lag sem okkur finnst þú að gaman að flytja, það er bara Beatla-lag. Lag eftir Paul McCartney sem er alveg gríðarlega saklaust. En í meðförum Trúbrot þá var þetta algjörri skýru sem við ætlum að reyna að bjóða ykkur upp á núna.
upptökuheimili, var að taka upp tónlist, fullt af ungu fólki sem var tekið upp þarna. Þarna var hljómsveitin Baggalútur til, því að Bragi Valdimar kom með hljómsveit sem hét Klamydía, þeir unnu til verðlauna. Og ég skil ekkert af hverju bara ég lagði þessu nafni, Klamydía er svo vinsæl í dag. En sko, við breyttum nafninu yfir í Baggalút og tókum countryblötu hjá okkur og fengum náttúrulega Rúnar Júlíusson til að syngja alla lagið, Pabbi þarf að vinna.
Og þegar þeir komu tilbaka, þá var Bubbi ennþá að tala og mala, en hann var búinn að semja 2 lög. Við ætlum að taka annað þeirra. Af því að við erum í Hafnarfirði þá verðum að minnast á Begga Mortens, gítarleikara GCT sem bara hérna beint á mót okkur með Kælís og átti svo stóra þátt í hljóðmynd GCT, frábær gítarleikari. Gefum Begga gott hlað. Það var einn sem að fekk náð á upptöku Heimili Gengsteins, fekk góða útskrift, Bjartmar Guðlaugsson. Já, hann kom sem sagt til pappa og hann fekk vinnu við að mála hjá Birga Guðna, sem mikill höfðingi, var mikill höfðingi. Og Bjartmar, hann var kannski ekki duglegasti maður allir vinnu. Ég get sagt þetta núna, það var svo langt síðan, þetta gerðist, 40 ár síðan. En eftir að hann var búinn að klúðra í einhverju málningaverkinu, mála í vitlausun lit eða var ekki nógu góð spastvinna hjá honum eitthvað, þá sagði Birgir, já, Bjartmar minn, viltu ekki bara fara heim og semja fleiri lög? Sem Bjartmar og gerði og kom með gítarkassa fullan af lögum niður á Skólaveg og bað pabba að taka upp og það var sjálfsagt mál. Það var alltaf þannig að það var opnar hurðir á skólaveginum fyrir hvern sem að veldi vinna að sínu efni hvað sem það var og það var aldrei verið að dæma fólk. Bjartmar, hann vildi fá aðra til að syngja þetta eins og fyrsta hitlagið hans sem annar Guðmundur Rúnar söng, Sólúlki í hádeginu, Guðmundur Rúnar Lúðvíksson söng það. Hann vildi fá aðra til að syngja þetta og pabbi sagði, nei, þú syngur þetta sjálfur bara. Nei, ég er eitthvað svo glata að hljóta maður. Já, það er næstu karakterarnir, það eru þér. Þannig að það er bara pabba að kenna að Bjartmar syngur. Eða að þakka. Júli, þú ert með alltaf kenninguna. Hvað ef Bjartmar hefði ekki sungið þessu lög? Hvað hefði þá orðið, sko? Það er alltaf möguleiki, pæling, sko. Húsabót? Já, þú veist, það gæti bara Já.
En við ætlum að fjalla það þegar þeir félagarnir fóru saman til Jamaica og komu tilbaka uppnumdir, sérstaklega Bjarnar, en hann notaði frasa sem kom frá pappa í laginu og kenndi það við rokkskáldið þegar hann sá sólina sunga í hafið og pappi sagði þvílík veisla fyrir heilann. Það lifði langan vetur, læddist þó til suðurs, þegar færi til þess gafst. Þetta ljóð vildi líta allan heiminn, dýrti sér á klettastrand við Karíbahaf. Þar má sjá, þegar sólin sungar í hafið og býður góða nótt. Heyra má, þegar takturinn rumskar í róðrin og bærist ofur hljóð. Hinstu járnsins mál, lífsins spekil í kasti. Það var ljóð sem lifði langan vetur, er þó lítið að hér vera, það til bæri til þess gafst. Þetta ljóð vildi sætta allan heiminn, vildi sér á klettastrand við Karíbahaf. Það má sjá, þegar sólin sungar í hafið og býður góða nótt. Heyra má, þegar takturinn rumskar í róðrin og bærist ofur. Jökulum söng sem nú sungin, þó svartsýnis haus. Og besta skáldið finnast mörg sögn þrungin, já nokkuð fyrir haus. En ég vil þessi syngja björtu sniðana á ævina braut. Ég ánægður ég og söng í hjartanu, og skapja minni draum. Já, syngjum yfir lífið og lótt það líka. Þó að peningarnar stóri getur hamingjan nefnir líka. Það hafði nóg tími til að hugsa beinan eftir beinan nóttu lífsins meira kostur. Ég syng bara yfir lífið. Þetta er mikið notað í jarðarförum en þetta við erum að fagna lífinu og meðan það er fólk eins og þig. Það þarf fólk eins og þig, fyrir fólk eins og mig, frá bláa
fyrir fólk eins og frá Hlíðum, Akureyri, inn í Herjólfsdal, frá Hallormsstað á Skógi, inn í Fagradal, Skorradal. Það fólk eins og þú, fyrir fólk eins og Og ég hugsa þig í laumi